Saludo na nos Facebook friendnan, tambe nos YouTubersnan. Bon bini na otro programa interesante di bo Sensia Spiritual Relashoná. Awe nos ta bai papia di di luna. Luna, algu un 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 satélite nan di bisa ku ta influensiá nos hopi. Ta tin algun dia pasá algun di nos ei ka keda lantá a eksperensiá double eclipse. Dikon mi ta bisa double eclipse? Paso normalmente luna yen ku luna nobo ya kaba ta un eclipse. Ki men nos a pone un par di imagen aki manera nos ta buta semper pa nos hendenan disfruta relashoná ku e tópiko ku nos ta kombersá. Nos ta bai trata di influensia di luna awe riba mundu, naturalesa, anto tambe riba nos komo ser humano. So kòrda bon shonnan, ken a bin pa keda akinan? Ke men tin kosnan ta ku ta bon pa nos sa promé ku nos bai fo'i riba e mundu aki. Anto kon nos ta biba, ban bisa, nos bibá, nan bisa asina aki, ta kontribuí ku e otronan ku ta bai bin, anto tambe ku esunnan ku nos ta bai laga atras. So nos tin ku traspasá konosementu, shonnan. E kos ta hopi importante, traspasá konosementu pa un pa otro, ya asina ki nos ta yuda otro. Shonnan kòrda bon, esaki ta sensia spiritual real. Ke men di nos a nos a bisa tiki tiki nos ta sigui bai den temanan mas profundo spiritual, kòrda bon, no di religion, parti spiritual di nos kurpa. Laga nos buta e plachi aki riba imagen pa hendenan ku ke ta den e broadcast list, seis ocho seis seis ocho ochenta ochenta, esei pa kursonan, charlanan spiritual, guianan spiritual ku nos ta bai duna. Kòrda bon shona, nos ta rekomendá tambe pa skucha e Introdukshon dje programa ki ya nos ta sa di ke se trata, anto hendenan ku ta skohe pa sa mas dje kurpa humano relashoná ku spiritualidat, tambe tur kosnan rondó i nos shonnan, pasobra luna ta algu rondó i nos, ke men di ta algu ku ta influensiá nos ku tambe tin su parti spiritual kuné, ke men di no ta kosnan dje kurpa so. Ta kosnan ku a lo largo ta afektá nos. Tur kos den naturalesa tin su kosnan shonal. Asta palu. Palu nos ta haña oksígeno fo'i palu. Kuminsá dis ehèmpel nos ta duna pa nos sa de ke se trata tur e partinan spiritual aki. Sí, shonal, papiando di di naturalesa, tur kos ku si nos wak bon ta konektá den kreashon, den universo, den galaksia, den naturalesa, na mundu. Si nos wak bon tambe tur e planetanan. Poko di nos ta hisa kabes tin ora na laira òf tin noshon di loke ku ta den nos galaksia, ke men luna, manera mi a bisa kaba ta manera un satélite ku ta influensiá hopi kos na mundu inkluyendo nos mes. Ke men di luna, ya, el a bin ta influensiá nos pa hopi tempu, for e inisio di humanidat. Es mas, si no ta pa luna nos no a nase. Nos ta bis'é mas profundo pasobra esaki tin ke ber hopi ku siklo di menstruashon di hende muhé, luna tin hopi konekshon ku esaki, pero si nos wak bon ta poko hende tin konosementu dje esakinan ke men di influensia di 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 satelike te laga nos yam'é asina ku ta influenshá nos. Pero e kos ku ta luna por tin nifikashon di hopi kos pa hopi hende. Por ta ta kos bon, por ta ta kos malu. Normalmente no ta kos malu, pero si si nos kurpa ta desbalansá, prinsipalmente riba e parti emoshonal, òf nos ta hopi vulnerabel, sensibel pa energia, anto nos kurpa Riba e parti energétiko di nos kurpa no ta balansá, nos ta bai haña ku e luna ta laga nos sinti nos malu. Tin hende nan kurpa ta hincha, tin hende tin ku saka renchi fo'i nan dede pasobra nan man ta hincha. P'esei grandinan tabata bisa ku hende kara ta bira di banda ora bo wak luna. No, un ta tur hende. Esei nan ta hendenan ku ta linfátiko dor ku luna ta influensiá awa. Nos ta bai un beki den esaki. Anto e ta hincha bo kara. Keme e parti ei Ta e kos ke ta hasi ke kara no. Pero manera nos ta bisa, Ta tin nifikashon di hopi kos pa hopi hende, por ehèmpel, tin hende ta gusta atmirá luna, tin hende ta p'e klaridat ke ta trese, dependé na unda bo ta biba, p'e lus, tin hende ta haña gewoon great, tin hendenan e ta duna plaser, e ta hasi nan kontentu, tin hendenan ta us'é pa romantisismo, por ta nan ta warda luna pa deklarashon, pa bai kanti awa, etsetera, tin hende ta us'é pa sierto ritualnan, tantu pa salú, pa bienestar. Ya, o tin hende tambe ta mir'é ku manera simplemente pa un un milager divino. Tin hende ta us'é pa hèrmènt, pa naturalesa i di naturalesa. Anto einan nos ta kon nos ta bai usa e luna aki na nos fabor. Pero nos ta bai tiki tiki profundo, ya nos ta splik'é manera nos ta hasi semper. Esaki ta hopi importante. Nos ta bisa hèrmènt pasobra pa un buskadó riba kaminda spiritual, E ta un oportunidat pa un posibilidat anto pa su evolushon. Esaki tin hopi ke ber ku nos wes i lomba tiki tiki nos ta bai den e tema shonnan pasobra mi ta kere esaki ta un ku nos ansestronan tabata usa luna hopi shonnan ke men di for inisio prinsipio di tempu di ser humano nos a bin ta honra nos ansestronan anto ta bin ta honra diferente fase di di luna fasenan lunar. Durante kada luna, pasobra ta kada luna tin luna nobo, tin luna yen. Anto nos ta bisa diferente fase pasobra kada dia luna tin un fase ku ta influensiá nos. Si nos ta reseptivo, nos ta sintié. Si no nos tin ku wak tin kalènder lunar, kalènder solar, pero tin kalènder lunar solar tambe. Nos por bai chèk esei pa nos sa mas. Ke men di tin 12 pa 13 luna yen ku luna nobo durante di aña ku grandinan tabata hasi uso di dje. Anto kere menshona nan ta un ta keriensia, un ta kos bieu, un ta koi antaño. Estudionan awendia por prueba ku nos ansestronan ta tin rason riba diferente área relashoná ku luna ku por demostrá awendia nan efektividat ku nan ta ta tin, anto nan usa nan. Ke men nan ta ta us'é pa diferente kos, pa diferente situashon, pa diferente kondishon. Por ehèmpel, pa planta. Pa planta nan ta tur ora bai bo planta un simia ta nase shonnan. Foral ora luna nobo, kere mi, hopi difísil. Pasobra e ta trèk nèt kontrali. En todo kaso, pa planta simia, pa ora bo ta kosechá, ke men bo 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 frutanan ta haña mas tantu awa den dje, ta bai riba esei un bèki tambe, nan tabata kòrta uña ora luna yen, kòrta kabei, ta us'é pa aselerá sanashon pa diferente motibu, diferente forma ta ta usa luna pa sanashon. Awor aki nos ta wòri ni ku solo ni ku luna pa sanashon. Anto hasta pa prokreá, esaki nos ta ta hasi hopi por ta banda di nos aki, pero egipsionan tabata wak poseshon di luna pa ora nan tin ku bai prokreá, pasobra ku ora bo no ta un prens tin ku bin, ke men di no ta tur ora ku ku nos prokreá estado di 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 aña te mesun koshonan. Kereme esei tambe tin, esei brua e tema, pero esei tambe tin su splikashon. Hopi profundo, pero ainda nos tin hopi di siña di fasenan lunar, anto kon e ta kon e ta afektá nos ser òf kon nos ta ser afektá ku e poder místiko kreativo di di luna aki. No pa e klaridat so ku e ta trese shonnan, luna tin un energia kuné, e tin kambionan ku e ta trese kuné. Nan ta bisa esei ta e vortex di energia, nos por bai google e palabra ei, ke men energia di luna Den tur fase diario, pasobra ta diario kada fase, tin influensia, e ta afektá tur kos riba nos planeta. Ke men di entre otro manera nos ta bisa kaba mata bestia, asta bestia, wak e komportashon di bestianan, por ehèmpel, nos ta mira tin sierto bestianan ku ta haña nan ta nan komportashon ta kambia, anto prinsipalmente riba awa, shonnan luna Tin hopi influensia riba awa. P'esei e ta influensia e simia, e ta influensia e kosecha, e ta influensia kabei. E no ta kabei direkshonnan, pasobra e awa ta yega na nos kabes. Awa ku tin na nos wes i lomba, e ta nutri. Ke men di e tin e tin ke ber ku e sistema linfátiko tambe. Awa ki nan ta yamando awa Liquid computer, ke men computer na likido. Shona no bai grek su tras Google. Water has memory, awa tin memoria. Anto si nos ke sa mas profundo ainda, nos ta Google e nòmber di Masuru Himoto. E japanese aki ta hasi hopi, kon nos ta bisa, pruebanan ku awa. Awor, pa nos keda riba e tema, kon bin e kambionan aki ta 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 tuma lugá? Pasobra kòrda bon, ora tin luna, nos ta haña kambio di atmósfera. E ta sona manera tin kosnan hokus pokus, pero no, e tin su splikashon. Kambio di atmósfera ta tuma lugá, kòrda bon nos a bisa e energia, keseinan tur, e ta fria tera. E ta fria tera, anto e ta desbalansá humedat. Ke men e humedat ta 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 balansá ku desbalansá dependé ta di kiko nos ta papia ku ta e bestia, e hende, e mata, etcetera. Anto ku manera nos ta bisa e ta afektá awa. Nos wak bon no. Nos por puntra hendenan ku ta subi laman tokante kon òf nos mes ta bai kanti laman òf por prinsipalmente ora luna ta yen wak kon awa ta bin mas haltu e ta mas brutu pasobra e ta manera ta henter e awa luna ke trèk bai laira kuné no bai grèk su tras bai kanti laman shon anto nos ta wak pasobra ta e kambio ke transformashon di energia ku ta tuma lugar rondó i nos ku den nos. Kere mi, e tin relashon pisá riba e mundu, riba, riba mundu, foral ora tin, tin luna, solo tambe, solo tambe tin su, su, su kosnan ke ta hasi ku nos, pero nos ta bai riba parti di, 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 di solo. En todo kaso, nan tur dos ta transformá energia, pero loke ku luna ta hasi, e ta aselerá kos, e ta fast forward e kosnan tur ta bai mas lié. Ta p'esei den 28 dia por pasa den algun ora, ora e eklipse ta tuma lugá. P'esei la último e ta ta tin dòbel eklipse. Ku ora bo nos a bisa luna yen ku luna nobo ya kaba ta un eklipse, anto ta tin un eklipse den un eklipse. Ke men di tin tin mas di eklipsenan aki ta tuma lugá pa aña, esei ta un ku ta tuma lugá sigur tur aña ku nos a mira algun tempu. Pero ki ta pasa? E ta influensiá hopi den nos tripa. Nos tripa mester ta bashí ora tin eklipse, luna yen, luna nobo. Kere menshoná esaki nos ta bisa di eksperensia pasobra nos tin sigur un nuebe aña ta eksperensiando, eksperimentando pa nos por papia lokual nos ta tresiendo dilanti. Paso, ki ta pasa si bo stoma ta yen, e ta aselerá bo proseso di biehes tambe. Ke men nos tin basta dia, shenan kere mi, bo kurpa ta bira hopi mas sensibel, mas reseptivo ora bo tripa ta bashí ku ora bo ta kome. Kere mi, bo ta sense luna hopi mas mihó. Esaki nos tin basta un par di dia, basta un par di tempu, aña anto, ta hasié. Awor, kiko e luna ta afektá presis? Nos komo ser humano sigur ta ser afektá sea ku nos ta konsiente òf no konsiente pasobra tin tin bia prinsipalmente riba e parti emoshonal hopi bia hendenan ta ser afektá ku esaki por ta tin mas pleitu ta tuma lugá hendenan ku ta den krapriles ta afektá mas tantu tin bia nos tambe ta ser afektá nos ta bai riba esei un beki pa nos mira kon e ta afektá pero manera nos a bisa. Kiko kiko òf kon e ta ser afektá olanan riba laman? Komportashon di laman ta kambia. Fruta, dikon nan tabata kita kosecha? Por ehèmpel un patia ta mas pisá ora tin luna yen pasobra tin mas tantu awa den. Ta un triki ku nan tabata usa pa haña mas ganashi. E ta afektá palu, e ta afektá mata. Wak e blachi dje palunan, wak e flornan. Hopi bestia, manera nos a bisa kaba, por ehèmpel sangura, kriki, sapu, kakalaka, wak nan komportashon ta kambia ora tin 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 luna yenshonan. Ke men di nos komo ser humano, manera nos a bisa riba e parti di emoshon, riba e parti di nos animo ku por fluktua, riba parti di soño, tin hende ta bira slap slap, pisa pisa, tin hende no por drumi, nan ta haña hopi energia. Ke men di e ta e ta e ta afektá, p'esei nos a bisa ta tur hende E ta afektá mesun koko. Ora bon ta diferente tipo di sanger, diferente tipo di kurpa, diferente tipo di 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 emoshon. Tur eseinan ho parti hopi kos. Esei nos ta bai den dje, pasobra ta p'esei no ta afektá tur hende meskos. Te hasta e parti di nos alimento, kon nos alimento por putri mas lié, kon e ta kon e ta laga nos bisa digerí den nos kurpa. Nos selebre di mes tin ke ber ke parti tambe kon nos ta persibí kos. Dikon nos ta bisa selebre? Shon no bek nos ta bai, no bek nos ta bai, ya nos ta splika. E wes i lomba ke selebre huntu, paso te hasta nos relashon seksual tiene nan libido, ku ta apetit seksual ta baha, tiende ke ta subi. P'esei nos a bisa e parti di prokreashon tambe ta ser afektá tantu pa e mama ke tata, anto si nan si nan konsebí n'e momentu ei ku tin luna yen, keré mishonnan ta enteramente otro un forsa. Shonnan esakinan ta kon nan probá sientífikamente. Un ta un ta zuig nos ta zuig fe nos dede saka nan awaki, keré mi nos por bai splika tur kos den detaye, spesialmente nos ta bisa Seis seis ocho ochenta ochenta pa e personanan ku ke keda riba e parti spiritual pasobra nos ta bai drenta profundo den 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 e partinan aki di e kurpa anto nos ta bisa e number ku ora bo nos a bisa paso despues nos no ta bai parti e si nos partié un pa otro e ta bai pero riba youtube nos ta bai ñe si ke men di nos ta ñe pero Hendenan ku ta den e e e e no grupo, esei no ta grupo, e ta e broadcast list. Hendenan ku ta interesá nos ta bai parti pasobra ora bon pa hendenan ex kohe pasobra nos ta skucha e e introdukshon promé ku nos bai riba e broadcast list. Si shonai ta afektá nos sistema di nervio. Si nos sistema di nervio ta limpi, anto e ta reseptivo, keremi nos por persibí hopi kos mas, anto nos ta usa e luna aki pa diferente kos ku ta bon pa nos. Por ehèmpel, laga nos bai riba e wesi lomba. Den nos wesi lomba tin tres kanal di energia den nos wesi lomba, anto nos a yega tende di bora lomba ora ku tin un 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 ban bisa infekshon selebral òf algu ta pasando, nos ta tende ku dòkternan ta bora lomba. Pasobra nan ta konti ki awa pa manda laboratorio. Tin e awa aki den nos wesi lomba ku tambe den nos kabes. P'esei ora nos haña hersenschudding tin sierto kosnan ku ta sosodé. Ke men di lokualnan ku ta prinsipalmente e ta hasi ta multipliká loke ke luna ta hasi ta ora prinsipalmente riba e parti di nos emoshonnan e ta multipliká e kualidat ku nos ta karga na e momentu ei di e eklipse. Ke men di sea luna yen Of luna nobo ku ora bo menshona no eklipse den eklipse pasobra esei no ta pasa hopi pero ora tin luna yen ku luna nobo esei ya kaba ta un eklipse. Ke men di lo di dikon nos por usa esaki na nos fabor pasobra dos tres dia prome nos por prepara e kualidat ku nos tin konsiente p'esei nos a bisa e por afekta nos konsiente e por afekta nos inkonsiente. Ke men di, si nos ta tin felisidat, nos ta haña mas felisidat, si nos ta kontentu, nos ta bira mas kontentu, si nos tin tristesa, nos ta bira mas tristu, si nos tin miedu, nos ta haña mas miedu, si nos tin duda, nos ta haña mas duda, si ta yalurs nos ta, nos ta bira mas yalurs, si ta angustiá nos ta, nos ta bira mas angustiá, si ta amargá nos ta, nos ta bira mas amargá, ke men asina, etsetera, etsetera. En todo kaso, e kualidat e luna ta multipliká. Pa nos. Ke men di, p'esei nos a bisa sigur sigur hendenan mester ta nota esaki den Capriles. Tin hendenan ka bisa nos tambe ku nan yega i nota ku tin mas tantu por kisas violensia òf mas tantu pleitu ke eseinan den e dianan ei. Pasobra e kambio den nos tripa ku luna ta okashoná Ta hasi kambio riba nos fisiologia di nos di nos di nos organonan, ante ta afekta e parti mental outomatikamente ta afekta e kurpa. Ke men di e kurpa ta reakshoná, hasi ahuste ku kada fase lunar. P'esei ora e bai inkonsiente e ta afekta nos, pero ke bai keremi ke bai konsiente shonan nos tin años ta hasi ta ta hasi esaki nos por papia ku outoridat. Ke men su impakto ta afektá nos na diferente forma, te hasta riba luna e parti di intimidat ku nos a bisa. Por sierto, nos ta bisa ku un tema tambe, sekreto di luna durante intimidat. Ta kere nos ta bai riba un otro un video tambe, esaki ta disi un tiki introdukshon pa nos sa di luna. Pasobra nos tin un reseta tambe di indjan di nos di nos ansestronan ahi, kon nos ta usa E parti di luna aki pa prevenshon, shonnan, pa prevenshon di salú. Luna ta yuda nos tene nos nos sistema balansá, nos sistema energétiko. E ta yuda nos sea pa nos keda salú òf nos ta us'é pa nos sanashon Òf asta hendenan pa fertilidat. Pa fertilidat, shonnan, no ta, no ta, no ta kos simpel esakinan ta. Por ta nos un tende nan, nos grandinan ta tin grandinan ku ta pone awa. Ku ora bo nos a bisa, shonnan, no bai grek su tras. Water has memory, awa tin memoria. Masuru Himoto. Masuru Himoto, pa nos sa mas, pa nos wak si nos ta kere den e konaki si òf no, pasobra nos ta papia kinan di pruebanan sientífiko. Te ainda tin grandinan ku nos ta tende ku ta pone awa den solo òf awa den luna. Kosnan ku nos ta mira grandinan òf nan ta hasi orashon ku un glas di awa den nan man òf nan ta hasi petishon ku un glas di awa den nan man. Awaki kere mishonnan tin kosnan sientífiko pará tras di lokual ku grandinan aki tabata hasi ku nos ta kere ku ta no nan kabes un ta bon. Awel nos a pèrdè hopi di gana ora nos no ta bai buska pasá Òf nos ta bagatalisá grandinan pone nan keda ketu, ante e ora nan no ta kompartí kosnan ku ta útil pa nos sa, pa nos por yuda nos kurpa, yuda próhimo kuné. Esaki ta di su introdukshon so nan. So nos tin un parti mas ku mi ta kere nos ta bai trata di e parti di luna aki. Ku nos ku nos hendenan nos ta bai traha un di dos parti mi ta kere pa nos sa kiko nos por hasi durante di fase di luna yen kon nos por hasi esaki anto prinsipalmente parti di ayuno shonan kere mi nos ta nos ta bisa no no ta wega shonan nos tin nos tin sigur un nuebe aña ei ta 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 hasi eksperimento ku luna nuebe aña ta hopi shonan. Kere mi, nos por bisa di di experiencia, anto e parti di ayuno, e parti con e luna ta yuda nos curpa, con bo ta pone un cualidad cu bo ke, anto e ta e ta multiplik'é pa bo, na modo di bisa. Anto tambe e parti di sanacion, e parti di, laga nos bisa, pa bo tin pas mental, Pas interior, pasobra ora e bai inkonsiente hopi hende ta perturbá, pero ora nos ora nos prepará p'e, e ta yuda nos netamente na nos fabor. Anto e parti di tripa shonnan relashoná ku e parti di luna ki keremi, ora nos hasi ayuno, pasobra ki ta pasa, tin dianan di fase di luna, laga nos bisa 11 pa 14 dia despues di luna yen, Ku luna nobo nos kurpa no mester i kuminda. No sigui papia esaki den chala tiene nan ka bai teste. Nos a kustuma nos kachonan ku pushinan domestiko, pero tin di nan tòg ku no ta kome e 14, e 11 pa 14 dia, pasobra bo kurpa no mester i kuminda. Bo ta sinti eshonan, bo ta pasa e dia ei sin kome. Pero nos mester tin un tiki mas Pasenshi pa prepara e kurpa, usa laksante. Por sierto, check nos video di importancia di laksante. Si shona, esaki ta lokual ku nos ta tin pa nos hendenan e parti di influencia di luna riba nos aki. Keda pendiente p'e di dos parti, nos ta bai un tiki mas profundo den bo sensia spiritual real.